Iang oh kaselehlie. Ei tungoal wahu oh kaping pahn kupwuren Enihlap. Kaping ong dahme pweidahr oh me pahn pweida. Keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei uh, pwehki sakarada wet e doke wehin Madolenihmw. Keipweni pohn Wasa Lapalap Isipahu, Nanmwarkien wehin Madolenihmw. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Isonahnken. I patohwan wauneki Likend Kelekel, Nahnkeniei, oh lapalap keidi koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso, oh government. Oh ei tungoal wahu ong tohn wehin Madolenihmw unsek. I men patohwan weliandi ngehi oh ahi tungoal kisin peneinei tikitik, oh wia aht tungoal kaping lap ong aht tungoal peneinei lap oh kompoakepaht kan koaros, pwehki kaweid oh sawas kan me eladahr aht kak iang patohwan kaimwisekla doadoahk kesempwal me wehin Pohnpei ketiengehr loale ni November 12, pahr 2019. Kaping tohrohr ong irail kan me sapankihda sapwellimarail de arail tungoal tehte oh ansou. Pil kaping ong irail akan me mweidada ahi tungoal kilel kan en langada ni keilen ial akan, ni sidohwa kan, ni sidohsa kan, oh wasa teikan koaros. I pil men patohwan wia aht tungoal kaping lap ong tohn wehin Madolenihmw unsek, pwehki utuht me sansalehr oh pweidahr. Ahi tungoal congratulations ong irail akan me wehi ketin kupwuradahr ong weliepen wehin Madolenihmw nan Pohnpei Legislature. Kitail ketin ehupene oh utungada koasoandi wet oh ketila mwowe nin duwen mwerehn uken madau. Kalahngan en kupwur koaros oh ni wahu, ngehi Peterson Sanga.